Neng'ana y'ogosegeta omoyo ase tokomanya buna Dennis Onchiek oyore omosae bw'emiaka ya igatwa nigo akora etaro yaye y'amatuko atano na atato y'ogotara korwa ase omochie o Nairobi goika ase omochie o Bosongo namagoro buna enchera eyemo y'ogosegeta na korwanerera gose na korokia omoyo bw'okorwanerera naboigo kogikeria ebikore ebi bianyare koba bikoanekigwa mono chinse chia Gulf ase abana abange gose abasae abange bagokora emeremo korwa ase ense ya Kenya. Nigo anyare koba gakwariganigwa Nerombe y'abanto abange ime y'omochie obosongo, abwo baragwa amo n'omwemusia bw'ewodi ya Ibeno omosike Steve Arika, buna agotomanya omoriki oito Daniel Ontiri. Omogano oye nigo ochakerete korwa ase emetandao y'ekerero kobwatekana nobogima obokong'u aeterete chingaki arenge ense y'isiko kwerigeria. Ekio kiamoirerete agachaka esabari y'ogotara namagoro ekiaeta korwa ase omochie o Nairobi. Goika ase omochie obosongo, esabari yaika omoerio rituko ria rero ria gatano na gatato, noariganigwa namasikani ase obogatagati bw'omochie obosongo ase ekaunti ya Kisii. Kilichonifanya nifanye haya ama nianze matembezi yangu kutoka kule mjini ili nifike hapa Kisii kwetu nyumbani ni sababu ya kwa, ni kwamba uh, pale nilikuwa pale before nilikuwa pale Saudi Arabia na nikayaona mengi na nikayasikia mengi, ndiposa leo niko hapa. Dennis Oncheku Bigingi nigo achagete esabari yaye ekiaeta kare namagoro koorokia obwanchani ase Abakenya baria bagendererete goetera amagima amakong'u ase chinse bachiete. Ase okwerigeria, ne chingaki echio ase okororia obeke okoboria ase eserekari kobeka emeroberi emeikeranu gosiria obobe bonga buna obo. Wengi wao waliondoka wakiwa matumaini ya kusaidia familia zao, kusomesha watoto wao na, kuchi, na, ku, na kujenga maisha yenye heshima. Baadhi yao walikuta utumwa wa kisasa. Koreng'ana nere egati y'abasae nigo bagokorigwa chigasi ching'ao koreng'ana nechi barangeretigwe gokora. Egento gekobeka amagima abo ase akong'u negati yabo basirie amagima, na emebere yabo yaba egasi enkong'u koyeikia iga Kenya. Tunaheshimu serikali yetu na tunaamini katika uongozi. Hata hivyo, tunahitaji kuona hatua za dhati. Tunahitaji kuona thubuti kwa ajira wanaotumwa Wakenya ughaibuni. Tunahitaji mikataba ya kazi iliyo wazi. Gaki, tobasi kogenda mumbu bobisi, tobasi kogenda mumbu bobisi, naki gwachire karaake ekoko abanto bamanye ase kwagenda. Kuna wengine wako na shida pale ng'ambo, tafadhali kando na kuvumilia, let us know, tufanye tujue matatizo na vile ambavyo mko pale na itakuwa vizuri. Steve Arika nomo MCA bwe ward ya Ibeno oyio chingaki echio riira ri'okobeka omoswada oiga ase ebunge ase ekaunti ya Kisii boigo goetera ase okobwaterana nabobwatani ao ao. Oteba ebirero ebi iga mbichi koigugwa ase ogosemeria. Kwa hivyo naomba serikali yetu tukufu ya Kenya, hii malalamiko watu wetu wa Kenya wanapitia uiangalie, kwa vile ni huzuni sana kusikia Wakenya wenzetu wakienda huko wakikufa, wengine wananyang'anywa pasipoti. Tupate mwelekeo na njia mzuri ya watu wetu wakienda nje za nje wanalindwa vizuri, wanachaliwa na maslahi yao. Wengine wanaenda wanakufa huko, hata kuleta mwili inakuwa shida. Kwa hivyo tutashirikiana watu wote wale tunahusika katika hii uongozi, tuone hiyo malalamiko tumerekebisha ama imerekebishwa kisheria na kikatiba. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korega ase ekaunti ya Kisii, eritere nengoro kwa Daniel Ontiri.